Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh. Nih, gimana ceritanya nih, Bang Sule? Ini sengaja bawain nasi buat saya. Iya. Kita makan berdua gitu. Wow. Waduh, kalau gitu jadi enak dong saya. Lah, jadi enak ya? Ya udah, kalau gitu kita makan yuk, makan yuk. Wih, mantap. Ini saya lagi ngopi sebenarnya nih. Tunda dulu. Tunda. Oke deh, kopinya kita pinggirin sini. Waduh. Lupa saya, nggak tahu. Beli dua. Nggak apa-apa, Bang, nggak apa-apa. Saya udah makan, kenyang, masih kenyang. Waduh, Ya, nggak apa-apa. Ayo makan aja, nggak apa-apa. Ayo. Jin ya? Ya, Pak. Makan Ayo, dulu ya. ayo. Udah, ayo makan ya. Ayo, nggak apa-apa ya. Ayo makan, makan. Ini mantap nih, enak nih. Iya, kenyang, nggak ada seblok ya. Kita nggak ada seblok. Heeh. Wih, spesial buat Wih. saya nih. Wih, mantap nasinya. Wih, kan sama ini. Lemes, lemes lemes ini. Lapar nih, perut. Nyari mangsa kemana nih ya? Aduh. Ah. Aroma-aroma kehidupan nih. Ah. Oh no. Percaya. Bukan. Aduh. Bukan juga. Di sini nih ya. Sini nih, di dalam nih bau-baunya. Oh. Assalamualaikum. Lah, kok dia tahu, Bang? Gimana ini, Bang? Pasti. Aman kan, aman kan ya? Halo, masuk lo. Hah? Hah? Ngapain di sini bertiga nih? Ya, elah. Sama dulu dah, udah kayak lebaran. Kok tahu Bang Bulog ke sini? Gua mau mencium aroma kehidupan, Bang. Apaan? Apa? Gagal lagi kita. Apa sih lo? Lo ngapain lo? Ini apa? Kagak. Ah, ini Kagak, bukan itu punya. Makanan Punya gua ini. itu. Punya siapa ini? Punya gua mau makan. Ah, bodo amat ah. Lapar. Songong lo, songong lo. Mantap. Lagi. Enak, Bang. Enak, enak, nasi gua lu. Masih lapar. Songong lu. Masih lapar, masih ada nggak, Bang? Ada. Bau-bau mencium kehidupan lagi nih. Ini aja nih, kentangnya lo makan. Nah, ini aduh. Makan lagi. Oh, punya gua. Wah, ada lauknya loh. Wah, enak coy. Enak, Bang. Enak, Bang. Enak, Bang. Lu haus lo? Iya. Haus. Gua ambilin air deh ya. Ya udah, Bang. Ya. Selok, selok. Selok, Bang. Aduh, selok, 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 selok. Air, air, air. Ya, ya, ya. Air, air, Bang. Ngumpet lo. Rasain lo. Minum lo air ember, makanan gua lo habisin. Modiar lo. Bule, lama banget nih, Bule. Aduh. Gua ambilin dulu. Tuh. Aduh. Minum dah. Aduh. Sian lu sama lu dah. Minum, habisin. Ah. Enak kan? Aduh, enak, Le. Air dari mana, Le? Dari ember lo. Gua ambil. Aduh. Sule, parah banget Sule.